Саламатсыздар ма? Физика 1 курсына қош келдіңіздер. Бізге қосылғаныңызға қуаныштымыз. Курстың барысында сіз дәрістерді дайындайсыздар, берілген тақырып бойынша есептерді шешуге үйренесіздер, зертханалық жұмыстарды орындайсыздар. Оны орындағасын қателігін есептеуге үйренесіздер. Сонымен қатар әрбір модульді оқыған соң, тестерге жауап беріп алған бөлімдерді тексересіздер. Физиканың жоғарыда аталған бөлімдерінде бакалаврлардың физиканың жоғарыда аталған бөлімдердің теориялары мен заңдылықтарын, сондай-ақ физикалық зерттеу әдістерін одан әрі кәсіби қызметінде қолдану мүмкіндігі тұрғысынан пайдалану бойынша білімдері мен дағдыларын қалыптастырасыздар. Авторлар туралы ақпарат: Маженов Нұрлан Ахметжанович, физика-математика ғылым кандидаты, физика кафедрасының профессоры. Сыздықова Зейнегүл Рымбековна, физика магистры, физика кафедрасының оқытушысы. Пәннің сипаттамасы. Физика бір пәні базалық пәндер цикліне кіреді. Жоғарыда оқу орнының құрамдастырады. Математика және теориялық механика курстарымен бірге инженердің теориялық даярлығын негізін құрайды. Физика 1 пәні бакалаврлар арасында механика, молекулалық физика және термодинамика, сондай-ақ электростатика және тұрақты тоқ саласында әлемнің физикалық суреті туралы идеяларды дамыту, ғылыми дүниетанымды қалыптастыру туралы түсінік қалыптастыруға бағытталған. Оқуда сәттілік тілейміз. Сау болыңыздар!